Bonsoir, je m'appelle Sébastien Ly et je vous souhaite la bienvenue sur les légendes de Monsieur Ly. Merci du fond du cœur à vous qui êtes déjà abonnés pour votre fidélité, votre écoute, vos partages et bienvenue à vous, nouvelles et nouveaux voyageurs, voyageuses. Chaque geste que vous faites ici compte. Un commentaire, un pouce levé, un abonnement, c'est bien plus qu'un clic, c'est un pas de plus dans ce voyage que nous faisons ensemble. Ce soir, je vous invite à découvrir une légende d'Afrique australe, un conte ancien transmis de bouche à oreille, comme une graine de sagesse plantée au cœur du silence. C'est l'histoire d'un arbre protecteur, d'une enfant lumineuse et d'une courge qui contient bien plus que ce que l'on croit. C'est une histoire de perte, de renouveau, de vie qui revient autrement, plus douce, plus enracinée. Fermez les yeux si vous le souhaitez, laissez les images venir. En route. Dans les collines ondoyantes du Zululand, le vent soufflait bas, soulevant l'herbe haute comme une mer verte. Les arbres solitaires, épars sur les crêtes, semblaient se parler en silence. Là, dans une hutte de torchis au toit de chaume, une enfant vivait à l'écart du monde, recluse dans une solitude faite d'ombre et de souvenirs effacés. Sa mère était partie trop tôt, laissant derrière elle un vide que rien ne comblait, pas même les gestes du quotidien. Chaque matin, la lumière filtrait à travers les nattes tressées, déposant sur les murs des éclats dorés qui ne réchauffaient rien. L'enfant grandissait dans le murmure de l'absence, apprenant à écouter les silences et à lire les signes du ciel. Le soir, couchée sur sa natte, elle fixait les étoiles avec une intensité calme, comme si, de là-haut, une présence douce et lointaine pouvait lui répondre. Parfois, le souffle du vent dans les branches faisait naître un frisson sur sa peau, un murmure peut-être, un soupir venu d'avant. Et pourtant, même dans ce chagrin tranquille, il y avait une attente, quelque chose d'indicible, une chaleur cachée, comme une graine enfouie dans la terre, patiente, tenace. Rien n'était fini, pensait-elle. Peut-être que la vie, un jour, se souviendrait d'elle. Chaque matin, avant que le soleil n'ouvre les yeux, l'enfant quittait la hutte avec lenteur, sa cruche d'argile contre la hanche. Elle descendait le sentier de sable rouge, foulant du pied la poussière tiède, familière, vivante. Ses pas glissaient entre les pierres plates
effleurant les racines nues et les fourmis affairées. Le monde s'éveillait à peine. Un oiseau lançait un cri aigu, une feuille tombait sans bruit. Elle seule semblait vraiment éveillée. Arrivée au bord du ruisseau, elle posait sa cruche sur une roche plate et s'asseyait un instant, les genoux repliés sous son menton. L'eau clapotait doucement entre les galets, fredonnant une musique ancienne, faite de mémoire et de calme. Dans ce murmure, elle croyait parfois entendre un souffle connu, un mot tendre perdu dans le courant. Le froid du matin mordait sa peau, mais la lumière naissante glissait sur l'eau comme un baume invisible. Elle restait là, un moment, suspendue entre l'absence et la promesse. Le ruisseau ne lui parlait pas, mais il ne l'ignorait pas non plus. Dans son silence, elle sentait qu'elle existait, et c'était déjà une forme de consolation. Ce jour-là, en fin d'après-midi, la jeune fille vit revenir son père plus tôt que prévu. Il portait sur l'épaule un sac de racines et dans sa main un petit paquet de sel enveloppé dans du tissu. Son pas était lent, inhabituel, comme s'il avançait à travers l'eau. Arrivé devant la hutte, il s'arrêta net, posa une main sur sa poitrine et le monde sembla se figer. Sans un mot, il s'effondra dans la poussière, les yeux ouverts sur un ciel qu'il ne reconnaissait plus. Elle accourut, l'angoisse au ventre, les genoux battant contre la terre sèche, son front brûlait comme une pierre au soleil. Elle l'appela doucement, le secoua, posa un linge mouillé sur sa peau en feu, mais déjà sa respiration s'éloignait comme un souffle pris par le vent. Toute la nuit, elle veilla à ses côtés, murmurant des fragments de prières apprises autrefois, guettant un signe, un sursaut, un retour. Il délirait par instants, appelait des noms qu'elle ne connaissait pas et parfois tombait dans un silence qui glaçait l'air. Au matin, il ne bougea plus. Le silence n'était plus celui de la nuit, mais celui de l'après. Elle sut alors qu'elle était seule. Pas comme on l'est un jour ou deux, mais seule pour longtemps. Pourtant, elle resta là, droite, les mains posées sur ses jambes, le regard tourné vers la lumière qui entrait par la porte entr'ouverte. Et dans cette lumière, elle sentit quelque chose passer, fragile et calme, une promesse muette que la vie, d'une façon ou d'une autre, continuerait. La nuit venue, le silence s'épaississait dans la hutte. Il n'y avait plus ni voix, ni souffle, seulement le craquement du toit
le froissement du vent contre les parois. La jeune fille s'asseyait dans un coin, les jambes repliées contre elle, le front posé sur les genoux. Elle ne pleurait pas toujours, parfois c'était pire, un chagrin si dense qu'il n'avait plus de larmes. Son corps frissonnait dans l'ombre, non de froid, mais d'un vide trop vaste pour être contenu. La natte rêche sous elle gardait encore la chaleur du père disparu. Parfois, elle croyait entendre son pas dehors, la façon qu'il avait de tousser légèrement avant d'entrer, mais ce n'était que le vent, et chaque fois son cœur retombait comme une pierre dans un puits profond. Et pourtant, dans cette obscurité sans visage, quelque chose en elle résistait. Une minuscule flamme, fragile mais claire, refusait de s'éteindre. Chaque nuit, elle se jurait en silence de tenir encore un peu, de ne pas se dissoudre. Il lui semblait que quelqu'un, quelque part, l'attendait encore ou se souvenait d'elle. Un matin, alors que le ciel était encore gris de brume, elle sentit en elle une impulsion étrange, douce et déterminée. Elle se leva plus tôt que d'habitude, sans savoir pourquoi, comme si quelque chose ou quelqu'un l'appelait doucement depuis l'intérieur du monde. Aucun mot ne fut prononcé, mais tout dans l'air semblait lui dire « Va ». Ses pieds la portèrent hors du village, au-delà du dernier sentier battu. Elle marcha sans hésitation, comme si elle reconnaissait chaque pierre, chaque courbe du chemin, bien qu'elle n'y fût jamais venue. L'herbe lui caressait les mollets, les insectes s'écartaient à son passage, et l'aube s'ouvrait lentement comme un fruit mûr. Elle s'arrêta devant une colline familière, sous un figuier silencieux. Là reposait la tombe oubliée de sa mère, à demi recouverte de feuilles et de terre. Elle tomba à genoux sans réfléchir, les mains dans l'humus, le cœur ouvert comme une plaie. Aucun mot ne sortit de sa bouche, mais ses larmes parlèrent pour elle, et la terre sous ses doigts semblait l'écouter. Le lendemain matin, en retournant sur la colline, la jeune fille sentit que quelque chose avait changé. L'air semblait plus dense, chargé d'un silence particulier, comme avant d'une pluie. Elle gravit le sentier en retenant son souffle, et lorsqu'elle atteignit l'endroit où reposait la tombe, elle s'arrêta net, là, au centre de la terre qu'elle avait effleurée. Une pousse avait jailli. C'était un jeune arbrisseau, encore fragile, mais droit. Ses feuilles, d'un vert lumineux,
semblaient capturer la lumière naissante et leur frémissement au vent ressemblait à un chuchotement. Elle s'agenouilla lentement devant lui, comme devant un ancien, le cœur battant fort. Lorsqu'elle tendit la main pour toucher l'une des feuilles, une chaleur légère lui monta dans les bras, subtile mais réelle. Elle resta là, longtemps, les doigts posés sur le tronc naissant. Elle n'avait jamais vu cet arbre auparavant. Il ne poussait pas ailleurs sur la colline. Il était né ici, dans cette terre mêlée de larmes. Une pensée étrange traversa son esprit. Et si c'était elle? Ce n'était qu'un arbre, sans voix, sans regard, mais quelque chose dans sa présence l'apaisait, une présence douce, enracinée, silencieuse et pourtant vivante. L'arbre grandissait à vue d'œil. Chaque jour, lorsqu'elle revenait sur la colline, il semblait avoir gagné en hauteur, en présence, en silence. Son tronc s'épaississait, ses feuilles devenaient plus larges, plus nombreuses, et une lumière particulière émanait de sa silhouette, comme si l'aube elle-même venait s'y reposer. Elle s'asseyait à ses pieds, la tête appuyée contre l'écorce encore douce, écoutant battre un cœur qu'elle ne voyait pas. Parfois, le vent faisait bruisser les branches et dans ce souffle, elle croyait entendre un murmure familier. Ce n'était ni une voix, ni un mot, mais plutôt une sensation, un écho ancien. Elle fermait les yeux, se laissait bercer. C'était comme si l'arbre lui racontait une histoire oubliée, une berceuse faite de feuilles et de silence. Chaque moment passé à ses côtés était une goutte de paix qui tombait dans le puits profond de son cœur. Un matin, elle découvrit, nichés dans les branches basses, des fruits dorés au parfum sucré. Ils ressemblaient à des petits soleils, ronds et luisants. Elle en goûta un. Le jus était chaud, doux, mêlé d'un arôme étrange, presque familier. Elle crut y reconnaître l'odeur du lait maternel, cette tendresse ancienne que son corps n'avait pas oubliée. Alors elle comprit, cet arbre n'était pas un simple miracle, il était un lien, une réponse, une présence. Ce jour-là, la marâtre observa la jeune fille avec une méfiance nouvelle. Depuis quelque temps, elle la voyait revenir du dehors
avec un éclat discret dans le regard, une légèreté nouvelle dans les gestes. Elle n'aimait pas cela. Elle, la femme de la maison, vivait dans le silence et l'aigreur et ne supportait pas que la lumière revienne ailleurs que par elle. Un matin, elle décida de la suivre. Discrète comme une ombre, elle s'engagea sur le sentier que la jeune fille empruntait chaque jour. Elle la vit s'éloigner jusqu'à la colline, puis disparaître derrière un bosquet. La marâtre attendit un moment, puis s'avança prudemment. Ce qu'elle découvrit la figea. Au sommet de la colline se dressait un arbre magnifique dont les feuilles brillaient comme si elles avaient bu la lumière. À son pied, la jeune fille riait. Elle riait. La marâtre sentit une colère ancienne monter en elle, une jalousie sourde, brute, inexplicable. Elle ne voyait pas l'arbre, elle ne voyait qu'un bonheur qui lui échappait, un mystère qui ne lui appartenait pas. Le vent souffla légèrement, soulevant un pan de son châle, mais elle resta raide, les poings fermés. Et dans ses yeux, il n'y avait ni émerveillement ni surprise, seulement l'envie glacée de faire taire ce qu'elle ne comprenait pas. Le lendemain, à l'heure où l'aube hésite encore, la marâtre revint sur la colline. Dans ses mains, elle tenait une hache lourde, usée, mais bien aiguisée. Elle n'avait rien dit à personne. Elle avait juste attendu que l'enfant s'éloigne, que la lumière du matin étire les ombres et que nul ne vienne troubler son geste. Elle marchait d'un pas décidé, guidée non par la raison mais par ce feu amer que la jalousie entretient dans le cœur des orgueilleux. Arrivée devant l'arbre, elle s'immobilisa un instant. Il était encore plus grand que la veille. Ses branches frémissaient doucement sous le vent et les fruits dorés luisaient comme des lanternes suspendues. Elle n'hésita pas. La première entaille résonna dans le silence comme un cri. L'arbre trembla. Une sève pâle jaillit. Elle frappa encore et encore. À chaque coup, un souvenir se brisait, une paix s'effondrait. Lorsque l'arbre tomba enfin, un grand souffle parcourut la colline. La marâtre recula, haletante, couverte de poussière et de sève. Elle n'éprouvait ni triomphe, ni soulagement, seulement un vide plus profond qu'avant, et derrière elle, là où l'arbre avait vécu, il ne restait qu'un tronc couché et un silence tranchant comme une lame. La pluie arriva la nuit suivante, douce et lente, comme une main posée sur une plaie. Toute la colline en fut lavée.
L'arbre n'était plus là, mais la terre, elle, se souvenait. Sous le ciel gris, les gouttes frappaient le sol en un rythme calme, presque protecteur. Et là, à l'endroit même où le tronc avait été arraché, une petite pousse verte jaillit entre deux pierres, fines et droites. Au matin, la jeune fille monta sur la colline, le cœur lourd, les yeux encore gonflés de larmes. Elle ne croyait ne rien retrouver, et pourtant quelque chose l'attira immédiatement. Une tige minuscule brillait sous les gouttes, d'un vert si vif qu'il semblait irréel. Elle s'agenouilla, n'osant pas toucher, à peine respirer. La sève avait disparu, les fruits aussi, mais la vie, elle, était restée. Les jours suivants, la tige devint liane, la liane devint fleur, et bientôt, au creux des feuilles enroulées, une courge ronde apparut. Elle était lisse, tiède, presque vivante, comme un cœur revenu du fond de la terre. La jeune fille la serra contre elle, les paupières closes. Elle comprit alors que rien de vrai ne disparaît. Ce qui naît de l'amour revient toujours d'une forme ou d'une autre. Il suffit d'attendre et d'écouter. Elle redescendit de la colline, la courge serrée contre sa poitrine, comme on porte un secret précieux. Le ciel s'était ouvert, laissant passer une lumière pâle et rassurante. Personne ne la vit rentrer. Dans le silence de la hutte, elle enveloppa le fruit dans un tissu propre, puis le déposa près de sa natte, là où autrefois son père s'asseyait. La nuit venue, le sommeil ne venait pas. Elle tendit la main vers la courge, l'effleura du bout des doigts, une tiédeur y demeurait, comme une respiration lente. Elle l'approcha de ses lèvres, y déposa un baiser, puis y planta doucement une paille taillée. Lorsqu'elle but la première gorgée, un frisson la parcourut. Le goût était doux, lacté, presque maternel. Elle sentit ses muscles se détendre, ses pensées ralentir. Une chaleur nouvelle se logea dans son ventre. Les jours suivants, elle revint à la courge, comme on revient à une source. Chaque nuit, elle en buvait quelques gouttes, juste assez pour ne pas oublier qu'elle était encore là. Et peu à peu, sa peau reprit des couleurs, ses gestes retrouvèrent leur légèreté. Dans son regard brillait à nouveau quelque chose d'ancien, un éclat, une mémoire de tendresse. La vie revenait doucement, mais elle revenait. Les jours de lumière éveillent souvent l'ombre. La marâtre observait la jeune fille depuis un moment, remarquant les couleurs revenues à ses joues, la souplesse de ses gestes,
la paix nouvelle qui flottait autour d'elle. Elle ne comprenait pas d'où venait ce changement. Alors, une nuit, mue par une curiosité venimeuse, elle se leva sans bruit. La hutte dormait, seule la lune veillait, étalant sa clarté blanche sur les objets familiers. La marâtre s'approcha de la natte de l'enfant, et là, à ses pieds, elle aperçut la courge enveloppée dans son tissu. Elle la prit d'abord doucement, puis avec une impatience croissante, elle sortit de la hutte, la courge blottie contre elle comme un butin, et marcha sans s'arrêter jusqu'à la crête. Arrivée au sommet, elle se tint un instant face au vide. Le vent soufflait fort, hurlant entre les rochers. Sans réfléchir, elle leva la courge au-dessus de sa tête et la jeta dans le ravin. Un son mat résonna contre les parois, puis plus rien. Elle resta là un moment, figée, comme si elle attendait un signe, mais le ciel restait muet, et en elle, un froid s'installa déjà, un froid que rien ne viendrait réchauffer. Lorsque la jeune fille s'éveilla, il faisait encore nuit. Elle tendit la main vers le bord de la natte, cherchant à tâtons la courge familière, mais sa main ne rencontra que le vide. Elle se redressa d'un coup, le cœur serré, le tissu était là, froissé, vide. Elle comprit aussitôt. Elle n'eut besoin ni de mots, ni de preuves. Quelque chose lui avait été arraché, à nouveau. Sans même enfiler ses sandales, elle sortit dans la nuit. Ses pieds nus frappaient la terre froide, mais elle ne sentait rien. Le vent fouettait ses joues, emportait ses cheveux en arrière, et dans ses yeux brillait une détresse muette, mêlée d'une détermination ancienne. Elle savait où aller. Elle suivit son instinct, gravissant les pentes abruptes, traversant les fourrés, appelant dans le silence un nom qu'elle ne prononçait pas. Quand elle atteignit la crête, elle scruta le vide. Rien. Le ravin ne parlait pas. Il gardait le secret du geste cruel. Épuisée, elle recula de quelques pas et s'assit sous un acacia tordu par le vent. Sa respiration était courte, saccadée. Les larmes ne venaient plus. Seule la fatigue restait, une fatigue sans fond, comme une mer noire. Elle leva les yeux et laissa son corps s'abandonner à la terre. Juste un instant, juste pour oublier. C'est là, au petit matin, qu'un homme la trouva. Il était chasseur, habitué aux pistes discrètes, au souffle du vent, aux signes que la forêt laisse dans la poussière. Et ce matin-là, il avait senti quelque chose d'inhabituel, une présence, une détresse peut-être,
mêlé aux odeurs d'écorce et de pluie. Quand il aperçut le corps recroquevillé sous l'acacia, il s'approcha sans bruit. Il vit aussitôt que ce n'était pas une bête blessée, ni une errante perdue, mais une enfant au visage usé par l'absence, aux bras maigres serrés contre elle, comme pour ne pas s'éteindre. Il ne dit rien, il posa simplement son manteau sur ses épaules et attendit. Lorsqu'elle ouvrit les yeux, elle ne cria pas, elle le regarda longuement, et dans son regard, il n'y avait ni peur, ni étonnement, mais une fatigue ancienne et un silence plein de choses à dire. Il ne lui posa pas de questions, il l'aida à se relever doucement, comme on relève une branche courbée. Ils marchèrent côte à côte, sans un mot. Il la conduisit vers son village, un hameau caché entre deux collines, protégé par les chants du matin. Là-bas, des mains accueillantes s'ouvrirent, des regards se posèrent sans juger. Pour la première fois depuis longtemps, elle sentit qu'elle n'était plus seule. Mais la marâtre, restée seule dans la hutte vide, sentait en elle monter une inquiétude sourde. L'enfant n'était pas revenu. Le silence s'épaississait autour d'elle comme une brume. Alors elle inventa une histoire. Elle la raconta au premier passant, puis à un autre, jusqu'à ce que la rumeur gagne le village voisin. L'enfant avait fui, emportant avec elle un objet sacré, une courge aux pouvoirs interdits. La rumeur enfla, portée par le vent et l'amertume. Certains y voyaient un sortilège, d'autres une malédiction. Quand la nouvelle parvint au hameau où vivait maintenant la jeune fille, les anciens décidèrent de la convoquer, ainsi que la femme qui l'accusait. Ils écoutèrent chacune avec attention, sans hâte, les yeux rivés sur la poussière ou les lignes du ciel. Puis, dans le silence qui suivit, un vieillard se leva. Sa voix était douce mais ferme. Si cette courge est sacrée, que le feu nous le dise, qu'elle jure devant la flamme. La marâtre blêmit, son regard fuyait, ses mains tremblaient légèrement, mais elle ne pouvait reculer sans perdre la face. Alors, elle hocha la tête, sans un mot. Le feu serait son juge, devant les dieux, devant les hommes. Elle n'avait plus le choix. Le soir venu, la place du village fut éclairée de torches et de silence. Au centre, un brasier avait été allumé, haut et vif, dressant vers le ciel des langues de feu comme autant de juges attentifs. Les anciens étaient là, assis en cercle, les visages graves, les mains posées sur leurs genoux.
La jeune fille se tenait à l'écart, droite, calme. Elle n'avait rien à prouver. La marâtre s'avança, son regard allait de la flamme au visage, cherchant un appui, un doute, mais tout était fixe, tranquille. On lui tendit un bâton qu'elle devait jeter au cœur du feu après avoir parlé. Elle ouvrit la bouche, mais aucun mot ne vint. Sa gorge était sèche, son cœur battait trop fort. Alors, à la place des mots, elle lança le bâton. Il s'enflamma aussitôt. Le feu monta d'un coup, puis se mit à crépiter étrangement, lançant des étincelles haut dans la nuit. Une volute noire s'éleva dans l'air, tournoya, puis s'effondra. Les anciens échangèrent un regard. Ils n'avaient pas besoin de plus. Sans un mot, l'un d'eux se leva et tourna le dos à la marâtre. Les autres suivirent. Le jugement avait été rendu. La marâtre, seule, sentit la honte s'installer en elle comme une cendre froide. Le lendemain matin, alors que les cendres du brasier fumaient encore, la jeune fille retourna seule sur la colline. Elle marcha longtemps, portée par une sensation étrange, ni tristesse ni joie, mais un besoin profond de silence. La lumière était douce et l'air sentait la terre humide et les herbes écrasées. Elle gravit le sentier lentement, les mains ouvertes, comme pour accueillir ce qui viendrait. À l'endroit même où l'arbre était tombé, la terre semblait respirer à nouveau. Les herbes avaient repoussé, timides, et les pierres semblaient plus claires. Elle s'agenouilla, posa ses paumes contre le sol et ferma les yeux. Dans son ventre, elle sentit une chaleur calme, une pulsation familière, comme un battement ancien qui lui répondait. Elle ne pleura pas, elle resta là, longtemps, à écouter. Puis elle se releva, une brise légère passait dans ses cheveux, elle sourit. Ce n'était pas la fin, ce n'était même pas un retour, c'était un nouveau commencement, venu sans bruit, porté par tout ce qu'elle avait traversé. Et dans ce paysage de pierre et de vent, elle sut que quelque chose en elle avait poussé aussi, invisible peut-être, mais solide, enraciné et vivant. Dans les jours qui suivirent, la jeune fille choisit de rester au village du chasseur. Elle ne voulait plus retourner là où le mal avait pris racine. Ici, tout était à réapprendre. Elle aida les anciens à tresser les paniers, suivit les femmes au champ, apprit à écouter les plantes et les bêtes. Chaque geste était lent, précis, comme un chant transmis de main en main.
Elle n'était plus une enfant, elle devenait mémoire. Le soir, elle racontait parfois, à mi-voix, l'histoire de l'arbre et de la courge. Les enfants l'écoutaient en silence, les yeux grands ouverts. Ce n'était pas un conte triste, même s'il parlait de perte, c'était une histoire de patience, de graines cachées, de lumière qui revient. On venait de hameaux lointains pour entendre sa voix. Certains disaient qu'elle parlait comme l'eau. Un jour, sans crier gare, elle sentit bouger en elle quelque chose de nouveau. Ce n'était pas une douleur, c'était une attente, une vie minuscule. Elle sourit. La vie avait trouvé son chemin encore à travers elle, à travers tout ce qu'elle avait traversé. Et dans ce ventre devenu jardin, elle comprit que la lignée ne s'était pas brisée. Elle avait simplement pris un autre chemin, plus doux, plus lent, mais bien vivant. Le temps passa, l'enfant naquit par une nuit chaude, alors que les étoiles veillaient sans nuages. On l'appela Lianée, en hommage aux tiges qui s'enroulent sans bruit, mais qui tiennent bon. Lianée grandit au milieu des champs, des mains patientes, des récits qui s'enracinent dans la mémoire. Il avait les yeux calmes de sa mère et la curiosité des enfants qui savent écouter. Un matin, il grimpa la colline où jadis l'arbre avait été planté. Il ne savait rien des larmes, des courges, ni des ravins, mais il se sentit chez lui, à l'endroit où sa mère s'était agenouillée des années plus tôt. Il trouva une pousse. Elle n'avait rien d'extraordinaire, juste 3 feuilles, une tige fine. Il s'en occupa chaque jour, l'arrosa, lui parlait doucement. Et un jour, sans qu'il ne s'y attende, une fleur apparut, puis une autre, et encore, jusqu'à ce que toute la colline se couvre d'une végétation souple et brillante, faite de lianes, de fleurs et de fruits dorés. Le village entier monta voir. Certains pleurèrent, d'autres chantèrent, et Lianée, sans comprendre tout à fait pourquoi, sut que cette beauté-là, ce jardin secret, venait de loin et qu'il lui appartenait d'en prendre soin. Les années passèrent et la colline devint un lieu de passage, de repos, de transmission. On y montait non pour prier, mais pour écouter. Il n'y avait ni temple, ni statue, juste des feuillages qui bruissaient au vent et un parfum de courge mûre flottant dans l'air. Ceux qui venaient repartaient toujours différents, comme si le silence du lieu leur avait parlé dans une langue ancienne. Lianée, devenu grand,
s'asseyait parfois au pied de l'arbre mère. Il n'avait pas besoin de mots pour comprendre. Il sentait, dans le rythme de la sève, dans la texture des fruits, quelque chose d'invisible qui le reliait à celles et ceux d'avant. Sa mère venait encore, parfois. Elle restait debout, en retrait, les yeux pleins de douceur. Il ne disait rien, il savait. Un matin, au lever du jour, Liané planta une nouvelle graine, un peu plus loin, sous une pierre plate. Il sourit en couvrant la terre. Ce n'était pas un adieu, c'était une promesse, une offrande. Quelqu'un viendrait, un jour, découvrir ce jardin et y poser les mains, et peut-être, en cueillant un fruit doré, sentirait-il battre en lui le cœur ancien d'un arbre tombé, puis revenu dans le silence fidèle de la terre. Merci d'avoir écouté cette légende avec moi. J'espère qu'elle vous a laissé quelque chose, une sensation, une image, une émotion, même toute petite, à garder au creux de vous. Si elle vous a touché, n'hésitez pas à me le dire en commentaire ou simplement à la partager autour de vous. Merci du fond du cœur à vous qui êtes déjà abonnés et bienvenue encore à toutes celles et ceux qui viennent d'arriver. Chaque présence ici compte, chaque geste, chaque mot. Et comme chaque semaine, je vous donne rendez-vous dimanche prochain à 19 heures pour une nouvelle légende. En attendant, prenez soin de vous et que les contes vous accompagnent. À très bientôt sur les légendes de Monsieur Lee.